Alhamdulillahirobbilalamin. Hari ini 6 kota 1 luar pulau bosku. Semoga selamat sampai tujuan. Banyuwangi, Lombok, Pekalongan, Semarang, dan Blora Jawa Tengah. Semoga selamat sampai tujuan dan segera habis. Ini masaan yang biasa antar ya, sangat amanah. Terima kasih banyak. Semoga selamat sampai tujuan dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita selalu diberikan kesehatan, sakinah, mawaddah warahmah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.